1729 kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. Ang DZGB, aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas o KBP, ang Philippine Standard Time, alas 12:11. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa mga paraan tabay. Miyerkules po ngunyan, Agosto 5, 2026. Ini po ang Bareta alas 12. Ako po si Nicole Ann Gloriani, ang sendong tagapagbareta. Sa headlines kan darakulang bareta sa lado lokal, mga punong barangay kang ginubatan Albay naging susi tangani madakop ang mga scammer na nagagamit kan pangalan ni Executive Secretary Ralph Recto tangani makapang-scam. Nagkapira pang mga punong barangay sa probinsya ng Albay na biktima kan scam, 2,300 pesos na kuha sa kada opisyal sa Manila. Philippine Chamber of Commerce Hong Kong and Macau suportado ang probinsya ng Albay sa pagkamit kan renewable energy sa 2030. Duwang senior high student kaibanan sa rong minor de edad na aktuhan na may pugol na marijuana sa eskwelahan kan Daraga Albay. Sa lado national, DA o Department of Agriculture siniguro na daing rice import ban sa tahaw kan patakot kan El Nino. DTI nagpatanid kontra sa pagbakal ng Flava products online. 10 hobenes arestado sa peking patakot sa mga eskwelahan sigun sa DepEd. Resolusyon sa komemorar sa 70 taon na diplomatic relation kan Pilipinas asin Japan ipinasar kan Kamara. Sa lado kan ibang nasyon, sobra 150 na migrants na iligtas matapos masulo ang piglunada na bangka sa French Channel. Sa lado kan Karawato Sports, alas Pilipinas Girls porsigido na ganahon ang Chile World Championships. Iyan po ang headlines, ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Naging paagi ang mga punong barangay kan ginubatan Albay tangani maarestar ang mga persona na nagagamit kan pangaran ni Executive Secretary Ralph Recto sa paghagad nin kwarta asin pagpromisa nin 10 milyones pesos o 5 milyones pesos na kantidad nin proyekto. Sa eksklusibong entrevista kan DZGB News kay ginubatan ABC President Honorable Reynaldo Namia, sa iyang pighiras na may nagdulok sa iya na nagpapamidpid na coordinator ng Executive Secretary Recto asin nagpromisa ng 5 milyones pesos na pondo na ida-download mismo sa mga barangay. Matapos ini, nag-orient muna sa mga punong barangay kan munisipalidad ang mga nasabing persona asin pighiras na kaipuhanindang magprepara ng program of works, resolusyon asin letter of intent na ipipresentar kay Recto sa indang pagharampangan asin 2,300 pesos na bayad para sa itataong bag, jacket, t-shirt asin iba pa. Sa 44 na mga opisyales sa Banwaan, 41 ang nag-iba pasiring sa Manila, kung sa'y nagtiripon ang mga ini sa sarong restaurant na harani sa Malacanang. Pag-abot sa nasabing restaurant, mantang nakabarong asin Pilipiniana ang mga punong barangay, kan pigkolektar na ang 2,300 pesos na bayad, nakikigsinda kan bigla na sa nainarestar kan mga personahes kan National Bureau of Investigation, ang tulong persona asin ipinaaram sa mga opisyal na scam ang pigtutuga kan mga ini.
Sigun kay Namya, apera kan 2,300 pesos na pighagad sa mga punong barangay. Nakapagtauman siya din 7,000 pesos hali sa personal niyang kwarta sa mga individual. Asin maabot 10,000 pesos na token para sa pigsasabing bisita na sinarekto asin duwapang individual. Mientras tanto, matapos ang pangyayari, nagsarangli muna sa pangsibilyan ng mga bado ang mga opisyal. Bagong nagtaonin pahayag sa NBI, tangani makatabang sa pagsaangat ng kaso sa mga individual. Nagpasalamat man si Namya sa opisina ng Executive Secretary Recto sa pag-asistir ninda sa mga opisyales. Pinakaunin maray asin pigtauanin 1,000 pesos bilang panggastos pauli sa ginubatan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Sa katakod na bareta, bako sana ang mga punong barangay kan ginubatan Albay ang kinahuron kan mga scammer na nagpapamidbid na coordinator kan opisina ng Executive Secretary Ralph Recto asin nagpromisa ng 5 milyones sa 10 milyones na pondo para sa proyekto. Sa nako ang impormasyon kan DZGB News, bago nagpasiring sa Manila ang mga punong barangay kan ginubatan, nainot na ang mga opisyales kan Tabaco City kay bahanan mga taga Sorsogon 1 day before. Pigagadan man sinda ning kaparehong 2,300 pesos na bayad, alaga day sindang nakaabot o day sa indang nakaabot na pigpromisang mga kabit o kagamitan o pondo kundi jacket sana ang pigtao sa inda. Apera kaini 10 punong barangay man kan daragaan na loko kaini mantang kasabayan king ginubatan ang mga opisyal kan malinaw na naging susi kan pagkakaarestar kan mga scammer. Mientras tanto, dakulang pasasalamat man kan mga punong barangay kan malilipot dahil ang taakan magranisa sa inda ang mga persona. May inapudan ang sarong opisyal na primuhon niya sa opisina kan Executive Secretary asin pinatanidan sinda kaini na dai magtubod dahil ang tabako ini mga autorisadong persona kan opisina. Katakod kaini sa entrevista kan DZGB News kay Liga ng mga Barangay Albay Chapter President Mila Bal na kung may mga arog kaining offer sa inda, tangani maaraman kung totoo dapat may notice mo na sa iyang opisina dahil anta sa iya mo na ini magaagi asin bawal magdirekta mismo sa mga barangay. Nakapreparar ang Philippine Chamber of Commerce, Hong Kong and Macau o PH-CHAM na suportaran ang Albay Renewable Energy Alliance sa kamautan kaning mapahiwas ang paggamit kan renewable energy sa probinsya ng Albay sa taon 2030. Sigun ini kay PH-CHAM founding president Eric Wong na sa entrevista kan DZGB News na sa iyang pag-atendir sa Albay Just Transition Conference na ginibo sa Legazpi City ngunya na aldaw. Dagdag paniwong may posibleng pamumuhunan na pwedeng maglaog sa pagpapauswag kan malinig na enerhiya, alagad dakulang bagay na masabutan mo na ang presenteng kamugtakan kan probinsya, tangani maaraman ang kinakaipuhanan na suporta. Sinabi pa kan opisyal na sa paagi kan pakikipagtabangan sa manibaybang sektor, mas mapapakusog ang mga lakdang pasiring sa sarong mas malinig asin namamantinir na mga maabot na panahon o para sa mga albayano. Ngunya na aldaw Agosto 5, formal nang nagbukas ang tulong aldaw na Albay Just Transition Conference na madurar sagkod sa Agosto 7 sa Legazpi City. Pinag-organisar ini kan Philippine Movement for Climate Justice sa pakikipagtabangan kan gobyerno probinsyal kan Albay asin Albay Renewable Energy Alliance. Duwang senior high school students kay banan sarong minor de edad ang nadakop na o sa aktong may pugol na marijuana sa sarong pampublikong high school sa Daraga Albay alas 3 nin pagkahapon kasuudma. Sigun kay Daraga, PNP Chief Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag, nailing ang security guard kan eskwelahan ang sarong estudyante na pig-abot ang sarong improvised tutor na may laman na pigtutubudang marijuana sa kaibahan na estudyante sa luwas kan comfort room kan mga lalaki kung kaya tulos niya aning pig-report sa manihamiento kan eskwelahan. Sa ginibong pagresponde kan pulisya, sinuko kan mga autoridad kan eskwelahan ang duwang estudyante kay banan improvised tutor na naglalaman nin pigkakarkulong 5 gramo nin pigtatubudan na marijuana na may standard drug price na 600 pesos.
Sa presente, ang 19 anyos na estudyante ang nasa kustudiya kan Daraga PNP para sa magkakanigong legal na proseso mantang itinurn over man sa Daraga Municipal Social Welfare and Development Office ang minor de edad para sa magkakanigong intervensyon as in protective custody sa hampang kan magurang kaini basado sa Republic Act No. 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act. Piggahagadan nin paliwanag kan Malacañang an opisina kan Liga ng mga Barangay Legazpi City Chapter matapos na may magpaabot nin reklamo manungod sa pagmanihar kan Presidential Financial Education Assistance o an 20,000 pesos para sa 5 incoming 4th-year students. Sa eksklusibong dokumento na nakuha kan DZGB News, napag-araman na naka-address ini kay Liga ng mga Barangay Legazpi City Chapter President Attorney Amore Rex Rañeses. Kung saan pigreklamo ang sarong barangay sa paagikan 8888 hotline. Sa reklamo pigsasabing pakusugan ang sistema asin sinabing puro pagsadiring tawo kan punong barangay ang naging benepisyo kan asistensya. Katakod kay ni piglalauman na sagkod sa aga Agosto 6 makapagtaonin magkakanigong paglilinaw asin paliwanag ang opisina ni Rañeses may koneksyon sa pigrereklamong barangay. Formal lang naaprobaran sa ikatulo asin ultimong pagbasa kan sangguniang panlungsod ng Legazpi City ang ordinansang maregular sa pagsuulog ng motorcycle helmets, balaclavas, face mask asin iba pang pantakop sa pandok sa loob kan mga commercial, government asin iba pang pampublikong establishmento pati na sa nagkaperang pampublikong lugar sa Legazpi City. Sigun sa author kan ordinansa na si Councilor Charlton Lahara, maawat kan ordinansa na mas mapakusog pa ang seguridad, mapakaskas ang pagkakamidbid kan mga individual, asin makadapa o tabang sa pag-iwas asin pagtuldok sa mga krimen sa syudad. Katakod kay ni nagpasalamat man siya sa iyang mga kaibahan sa sanggunian sa suporta, pakisumaro asin dakulang ambag sa pagdiskutir asin pag-aprobar kan ordinansa. Totalmenteng dinimolish kan UWAS Municipal Engineering Office ang fish landing na nasa barangay Nagas, UWAS Albay dahil ang tadaina ini nagagamit kan mga dapat na benepisyaryo. Sa pagkikipaghuron kan DZGB News kay UWAS Mayor John Trinidad sa paagi kan mga aldaw o sa pag-agi kan mga aldaw, nag-iiba ang sitwasyon kan kadagatan kung saan pigkauna kan tubig dagat lalo na kung high tide ang pasilidad. Dagdag pa niya na ang 3 milyones pesos na proyekto kan pigkonstruhir pa sana. Anday man pigaabot kan tubig alagad poon kan matapos na ang proyekto, dahil na inagamit dahilan kan nasabing pagbabago. Pinaglinaw man kan alkalde na nasabing pagrumpag kan pasilidad ang hali man sa kahagadan kan komunidad dahil ang taas sa pagtalikod kan mga aldaw na hulkab ang flooring kaini. Pigkakahaditan na makadiskwido partikular na sa mga aki na nagpapasiring sa lugar kung kaya sa indang pinagkumple ang mga rekwisitos tangali tulos ng mahali ang edipisyo sa lugar. Mientras tanto, pigpormisa man na Trinidad na mapagibo siya ng bagong fish landing sa sarong estratehikong lugar sa UWAS na mapapakinabangan kan mga parasira. 328 na mga umboy na green sea turtle ang matrayumpong pinabuhian sa kadagatan kan Virac, Catanduanes bilang parte kan pagpapakusog kan programa sa pag-ataman kan mga yaman dagat kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol. Sigon sa DNR Bicol, ginibo ini sa magkasiblag o magkakasiblag na petsa kung saan 123 na hatchlings ang pinabuhian sa sitio Tarisoy o Barangay Talisoy, mantang 105 naman sa Bosdak Beach Resort sa Barangay Magnesia del Sur. Sinundan ini kan Sangatusman na hatchling sa Kasingsing Cove, Barangay Talisoy. Dagdag pa kan ahensya, parte ang aktibidad kan padagos na Marine Turtle Conservation Program. Ang Green Sea Turtle ang kaibahan sa species na protektado. Serarong kan Republic Act No. 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act dahil sa dakulang papel kaini sa pagmantinir kan salud kan mga seagrass bed as in coral reef ecosystem.
Abangan pa ang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa sinibapa sa pagbabalik kan bareta alas 12. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ahoy! Kidney Care time! Ako po si Loloy na taga Danao, 50 years old na po. Mahigit 3 buwan na po akong hindi nagdialysis. Mula noong gumamit po ako ng Kidney Care, nanumbalik ang aking sigla bawat araw at nawala na yung pagkatamlay ng katawan ko. Ito pong Kidney Care ang nakabigay suporta sa aking kidney. Ngayon po, kahit saan ako pumunta, nakakaya ko na po dahil bumalik sa normal ang kidney ko. Maraming salamat sa Kidney Care. You care, we care. Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butik. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. DZGB Bareta alas 12. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa Bareta sa Lado Nasyonal. Ipinahayag kan Department of Agriculture o DA na warang ipapautob na pagbabawal o ban sa importasyon ng bagas bilang preparasyon sa posibleng epekto kan makusog na El Nino sa ultimong kabtang kan taon.
Ang bagay na ini ang pigsiguro ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Susain sinabi niyang uminabot na sa 3.3 milyon metriko tonelada ang rice imports sagkod kan Agosto 3 alagad kay puhan pang pakusugon ang supply in bagas bago ang piglalauman na tagmara sa 2027. Siniguro man kan DA na tatauanin proteksyon ang mga lokal na paraoma sa paagi kan pagbakal kan National Food Authority o NFA ni sagkod 500,000 na tonelada nin paroy. May nakatagamang 20 bilyones pesos na pondo ang NFA para sa pagbakal nin paroy ngunya na taon. Asin babakalon ini sa presyong 21 pesos kada kilo para sa dumog na paroy asin 25 pesos sagkod 27 pesos kada kilo para sa mamarang paroy. Nagpatanid ang Department of Trade and Industry o DTI sa mga konsumidor laban sa pagbakal asin paggamit nin Flava o ex-Flava products na pigpapromote online. Sigun sa DTI, smuggled, bako sertipikado asin bako autorisado para sa pagpabakal o distribusyon sa nasyon ang mga nasabing produkto. Piglinaw kan ahensya na dai nag-agi ang mga ini sa Philippine Standard o PS certification na kinakaipuhan sa irarom kan mga pigpapautop na technical regulations as in product standards. Dagdag pa kan ahensya na pwedeng ikonsiderar na pagsuhay sa Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products Regulation Act ang pagpabakal, distribusyon o promosyon ng mga bako sertipikadong vaporized nicotine asin non-nicotine products. Hinagad kan DTI sa publiko na magbakal ng mga produktong nagsusunod sa ley asin regulasyon asin i-report aman ang anuman na impormasyon katakod kan bentahan ng Flava products. Inumaw ni Education Secretary Sani Angara ang Philippine National Police o PNP matapos ang marikas na pag-aksyon kontra sa mga individual na pigsasabing nagpawagas ng peking patakot online na nakakaapekto sa seguridad kan nagkapirang eskwelahan. Sigun kay Angara, importante ang pagtarabangan kan mga autoridad, eskwelahan, magurang asin komunidad para mamantinir ang ligtas na kapalibutan para sa mga estudyante asin para tukdo. Kasunod ini kan serya din operasyon kan pulisya na nagresulta sa pagsumitir ng mga kaso laban sa nagkapirang suspects sa iba-ibang probinsya. Sa Magalang, Pampanga, inihampang sa piskalya ang 15 anyos na estudyante katakot kan pag-post online na nagpapatakot na mangungulog ng mga estudyante sa Tinajero National High School Annex. Sarong 18 anyos man ang inaresto sa HN Nueva Ecija matapos na magpalakop din bomb threat sa nagkapirang eskwelahan sa San Ildefonso, Bulacan. Nadakop pa na sa 18 anyos na estudyante na nagtuga na nagpost ng peking patakot tanganing masuspindir ang klase kan San Felipe Integrated School sa Nueva Ecija. Sa Tanza, Cavite, ipinautugman ang warrant to search, seize and examine computer data. Laban sa sarong babae, katakod kan pigsasabing patakot sa sarong eskwelahan. Nakumpiskar sa operasyon ang 16 na digital devices na na ipinairarom sa pag-uugid. Ipinagiromdom kan Department of Education o DepEd na may katakod na kriminal asin administratibong paninimbagan ang bomb threats, bomb jokes asin pagpapalakop din sala na impormasyon na nagdadaranin kararibukan. Hinagad kan DepEd ang mga magurang para tukdo asin publiko na maging responsable sa paggamit ng internet asin tulos na i-report sa mga autoridad ang anuman na makadudang online activity o patakot sa seguridad. Inaprobaran kan Kamara de Representantes ang resolusyon sa pagkomemorar sa ika-70 taon na diplomatic relation kan Pilipinas asin Japan na ipigbusol ni na House Speaker Faustino Boji III, House Minority Leader Marcelino Libanan asin House Majority Leader Sandro Marcos. Base sa House Resolution o HR 1274, minidbid ang makusog na pag-aramigo kan duwang nasyon asin pagtatabangan kan mga ini. Enot na naimok na ang diplomatic relation kan duwang nasyon kan Hulyo 23, 1956.
oon 1956 kasunod kan pagpautob sa San Francisco Peace Treaty as in Reparations Agreement. Poon kay ito naging makusog na ang relasyon as in pagiging mag-amigo kan duwang nasyon. As in ngunya na 2026 pig-celebrar ang Philippines-Japan Friendship Year sa ilarom kan temang Weaving the Future Together, Peace, Prosperity, Possibilities. Ininadawan sa nasabing resolusyon ang Japan bilang saro sa leading development partners in infrastructure, modernization, industrial growth, technological advancement, and disaster preparedness kan Pilipinas. Ehemplo digdi ang Metro Manila Subway, North-South Commuter Railway as in official development assistance programs kan Japan na dakulang tabang sa pag-uswag ka nasyon as in dakul na iba pa o dakul pang iba na maging an educational and cultural exchanges sa pagi kan Japanese Government Scholarship Program as in Japan Exchange and Teaching Program. Sa giraray na ipinag-insistir kan kampo ni Vice President Sara Duterte na daing nangyaring misuse o misappropriation kan confidential funds kan Office of the Vice President o OVP kasabay ka nagapadagos na impeachment trial sa Senado. Sa sarong press conference matapos ang pagdangog, sinabi ni Defense Spokesperson Attorney Michael Poa na mantenido ang sa inang posisyon na daing confidential funds na napaduman sa Vice Presidente. Sigun kay Poa, dai pa napapatunayan kan prosecution ang mga alegasyon na nakapalaman sa impeachment complaint asin kinakaipuhan pa kaining maghampang ning kadagdagan ebidensya para patunayan ang mga alegasyon. Ipinag-insistir man kan abogado na bako sa pasyente ang testimonya kan sarong testigo gikan sa Commission on Audit o COA para mapatunayan ang pigsasabing irregularidad sa paggamit din confidential funds. Sinabi niyang pareho pa sa indang nagrepresentar kan kanya-kanyang ebidensya ang prosekusyon as indepensa sa impeachment court at sila sa mga senator judges ang pagdesisyon kung supisyente ang mga ini para patunayan o pahimutikan ang mga isinangat na reklamo laban kay VP Sara. Matestigo si dating Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Manuel Bonoan sa malversation case laban kay dating Senator Ramon Bong Revilla sa Sandigan Bayan 3rd Division sa Agosto 12. Ipasar pa kanainot na pagsayuma kan korte na halion si Bonoan bilang saro sa mga akusado sa kasong graft kontra kay Senator Jinggoy Estrada para gibuho na state witness sa mga kasong may kinaaraman sa flood control projects. Sigun sa korte, nabasahan na ng demanda si Estrada kaya dain na pigtutugutan ang dakulang pagbabago sa charge sheet. Posible makaapekto sa depensa ni Estrada ang paghalik kay Bonoan na magsasalida sa dalagan kan kaso pun sa conspiracy o sabwatan pasiring sa individual liability o pansadiring paninimbagan. Sa Bareta, sa lado kanibang nasyon, maabot sa 150 na mga migrants na nailigtas matapos na masulo ang piglunada nindang bangka sa French Channel. Sigun sa mga autoridad, binalo kan nasabing bangka na magbalyo sa United Kingdom kan masulo ang makina kaini. Uminabot sa 157 na mga katawo ang nailigtas asin dinara sa mga pantalan kan Boulogne-sur-Mer. Ang nasabing lunadan pandagat naghali sa France ka nakaaging banggi. Nangyari ang insidente matapos ang pag-anunsyo ni Prime Minister Andy Burnham na magiging estrikto ini sa pag-ako nin mga migrants. Sa lado kan Karawato Sports, mantinidong aktibo sina Sis Ellen Raico asin Princess Kyra Manzano ka National University, Taj Arquea Teves asin Megan Yesha Hernandez kan University of Santo Tomas, Resty Jane Ulagir kan Ateneo, hasin kan iba pang miyembro kan team palunad sa ikatulong flight. Halidigdi pasiring sa Santiago, Chile para sa FIVB Volleyball Girls Under-17 World Championships. Nakatala ng torneo sa Agosto 6 sa Co-16 sa Santiago, San Felipe as in Los Angeles sa Chile. And alas girls, suportado kan Philippine Olympic Committee, Philippine Sports Commission as in ASICS na sa Pool B kay bana nangangenot na China, Mexico, Peru, Tunisia as in Venezuela.
Determinado si Olagir na kaibahan si Hernandez sa paggiya sa Alas Girls na nagtapos sa 5th place sa Asian Women's Under-16 Volleyball Championship para makakuha ng World Championship dahil makatabang sa team. Suminakat ang Alas Girls sa number 25 sa world rankings matapos ang matrayumpo na kampanya sa Aman ka Nobyembre, tampok ang mga panggana sa Iran, Hong Kong, Asin, Japan. Naimbento ni James Puckle, sarong abogado asin para surat hali sa London, ang sarong armas na pigaapod na Puckle gun. Inan pinakaenot na patented na makina nin badil, giniwi ni bilang flintlock weapon na may nagtatalibong na silindro, asin may siyam na espasyo para sa bala na kayang-kaya magkaputok ng siyam na beses kada minuto. Mawot niyang magamit ini sa dagat laban sa mga pirata, asin mga Ottoman Turks na pigkakatakutan kan kaito sa Europa. Ang kakaibang disenyo kaini kaya man na makagamit nin parehong bilog asin square na bala, ang bilog para sa mga Kristiyano asin ang square para sa mas makulog para sa mga Muslim Turks na nakabase sa pagtubod ni Puckle. Istoryang naiiba! Taon-taon nagtitipon sa London ang mga professional window cleaners hali sa manaybaybang nasyon para sa World Window Cleaning World Cup, sarong kompetisyon nin pakaskasan sa paglinig nin bintana. Sa kompetisyon, pagkakonsiderar ang window cleaning bilang kasanayan na nangangaipuhan nin matinding pagsasanay, makaskas na hero asin eksaktong kontrol. Sa kompetisyon, bako sa nakaskas, ang importante kundi pati ang resulta na dapat naman sa gurit o tagdo nin tubig sa bintana. Sa mga midbid na partisipantes ang 71 anyos na si Terry Burrows na pigkonsiderar bilang Usain Bolt kan window cleaning dahilan kan sa iyang kakaibang kaskas. Sigon sa iya bako pasil na maging partisipante kan aktibidad dahilan takay puhanin halawig na ensayo asin disiplina. Ipigbida man niya na kaya pa niya makipagsabayan sa mas aki na contestants. Flashback! Ngunyan na aldaw Agosto 5, taon 1917, namundag si Josefina Beluya Guerrero sa Lukban, Tayabas. Si Guerrero ang sarong Pilipinang espiya kan World War II, kung saan ginamit niya ang sa iyang helang na ketong o Hansen's disease. Tangan imakatawang sa mga soldados kan Pilipinas laban sa pananakop kan mga Hapones. Matapos ang gera, ibinunyag ni Guerrero ang kadipisiran kan kamugtakan kan may tala represarium dahil ang tangani baguhon ini kan gobyerno. Kan taon 1948, saan kainot inoteng banyagang pasyente nin ketong na tinugutan na makalaog sa Carville National Represarium sa Amerika. Sa parehong taon, ibinida siya sa Time Magazine asin pinagbidbid nin Freedom with Silver Palm. Mga tugang yanapon kebilugan kan mga bareta na tiniripon asin kinalap sa DZGB News Base. Sa pangaran ka nagsururat kan bareta sa pamamayon ni News Manager asin News Director Mardala. Sa lado teknikal kay banta si Kuya Nems Flora. Kay Banwa ng Megaforce Patrol asin mga paraan tabay, ako po si Nicole Ann Gloriani, ang sedong naging tagapagbareta. Abangan po ang masunod na programa sa DZGB News Base. Always number 1, always at your service. Salamat po sa pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo